Muntina um sopi u le naote ho, tuni hin Pathen in avel a kidang tah a Pathen lekhabu theng a thu mangcha a thu kisun ho a kona eihoulimpina thu kahin seinom in ahi. Ka sopi deitah te ho, khatvei kom le Pathen koma thil ithumna ho hi akimu ji pon ahi. Taona akimang jin Pathen in eidonbut louna tamtah thil aum jin ahi. Kei jeng jong hin Pathen koma kum tamtah kana thum thil tuni chana eidonbut lou lai aum in ahi. Nangho jong chutima a chu na thil thum jat chom chom khatvei kom le tahsa, nangma tahsa damna dinga na thil thum, na ji na cha tahsa damna dinga, na nu na pa damna dinga na thum, tuchana na mu lou, inchen louchen hahsat jeh a Pathen panpina na thum na mu lou, na chate lekha simna a lolhin thei ding na thum na mu lou, chuteng le service nang na hol ham, ahilou le na chate na hol ham, na sopi u le nao na hol ham, hiche a na mu thei lou lai thil tamtah um ding ahi. Inchen louchen hahsat jeh a na thil thum na mu lou thil tamtah um ding ahi. Hia chu tuni a hi Pathen thu mangcha a kahung houlim nom ahin, ihoulimna diu thupi chu ahile, Pathen in na taona adonbut lou teng ti thupi mangcha a ihung houlim nom u hi ahi. Sopite ho, Pathen lekhabu theng Mati sut Kipana Thupha bung 15 chang 21 na kona 28 gei hi isim a ahile, numei khat, Canaan mi numei khat, achanu thilhan amat jeh a damna ngaicha a Jesu Christa koma hunga taona mang numei khat chungchang thu imu uvin ahi. Ama hi avel avel a atao vanga Pathen in Jesu Christan ataona ana donbut lou ahi. Hinla achaina chan geiyin ama atao jom jengin achainan athil thum chu ahin mun ahi. Hiche thu a kona hi Pathen in itaonau eidonbut peh lou teng uleh iti um diu ham ti ikijil doh thei u hi ahi. Het ding khat chu hiche numeinu hi thum vei jen ataona hi nahsah peh lou tah a kibol ahi. Mi bang khat hihen lang hile akhatvei, aniveina a hi kinungle ding ahitai. Hinla ama hi akinungle pon, athil thum chu amu kahsen apang det jengin, achaina in athil thum chu amu tan, achanu chun damna ahin mu tan ahi. Amasapen tah a imu hi, hiche numeinu hi, Canaan numeinu hi Jesu Christa koma ahungin, hiti hin asei tan ahi: Pakai, David chapa, neilungset in, kachanu thilhan aman e, ahung tin Jesu Christa koma chun taona ahung mangin ahi. Hinla Bible a kisutna chun Jesun kamcheng khat jeng chan jong adonbut poi, kiti ahi. Ahi gel a lungnat um tah hi ahi. Ipi jeh ham itile kamcheng khat jeng cha a jong ahithei ding, ahithei lou ding thu jong seipeh lou hi ahi. Mi bang khat hihen lang hile hiche a hi phun toh thu a Jesu Christa seiset toh thu a Pathen chapa kahi ati hilou ham? I ati ahile kei numei genthei khat dinga phat anei lou ham? I ati le eidonbut nom lou ham? Tia ama le ama kilhasetna le che kit in ahitai. Hinla hiche nu hin hitobang chun abol pon ahi. Ama hin athil thum chu Jesu Christan nahsahpeh a abol lou vang chun, kam khat cha a jenga jong adonbut lou vang chun akinungle pon ahi. Tunia kasei nom chu, taona kiche tah a ngaichat nei a natao teng, ijeh inem itile Pathen in ngaisahpeh a nanei lou maithei ahi, apetpet a nadonbut lou maithei ahi. Kamcheng khat jenga nadonbut lou maithei. Nataona chu donbutna neocha jong namu lou maithei. Ahile hiche a chu nathaset ding ham? Thaset ding ahipoi. Hiche numeinu, Canaan numeinu hin dalha louva Jesu Christa koma chu aumchah lheh banga chu, Pakai koma chu dilsuh a i umchah lheh diu ama kom chu ibel jom jing diu ahi ti hi mu thei ahi. Ahile hiche bana hi simkitna le seijui ho hin Jesu koma hi hitia asei kit u ahi. Amanu hi solmang tan. Ijeh inem itile kanungsang cheng uva asam asam in ahi, atiu ahi. Seijui ho hin navai aume ti dan a chu aseipeh u tai ahi. Hiche numeinu hi Jesun kamcheng khatcha jong donbut louva aum vanga hi anung ajui jom jing jing, anungsanga chu ataona chu asei asei jing, David chapa, Jesu neilungset in Pakai, kachanu thilhan amanin, lungset tah in damsah teitei in ati a, anung ajui a asap asap jing ahi. Kasopi deitah te ho, taona Pathen koma iman teng ule, chapang khat in anu le apa koma thil thum anei a, akeng u atu a, anu akol a, He nu, lungset tah in neichohpeh teitei in. Kichepna thil adei a, He nu, lungset tah in neichohpeh teitei in ati a, athum banga, anun abeh thah jongle asei ngailou jeh a, anu akol tuntun jing banga chu Pakai chu ikol tuntun jing uva ahile, Pathen in eidonbut diu hi ahi. Khatvei nivei eidonbut lou jeh a kinungle thei maimai chun Pathen itahsan na lhasam ahi ti het ding hi ahi. Pathen lekhabu tengin Jesu Christa amatah in, Thum un kipe ding nahiuve, hol un namu diu ahi. Kiu un kot kihonpeh ding nahiuve, ti ahi. Hichea thu kisun chu, thum un kipe ding nahiuve, ti ding. Keep on asking. Thum jom jing un chutile kipe ding nahiuve, ti ahi. Athum jom jing ho chu Pathen in ape ahi, ti ihet diuvin nom in ahi. Tengle abana hi ivet kit na ahile, seijui hon Jesu Christa koma hiche nu hin nungsang chenga ahungin apeng apeng jinge, theichim aume tile uva agasei phat na chun, Jesun hitia hi ana donbut kit hi ahi. Ngaito ve. Hitia hi Jesun asei. Israel punga amangsa, hengtailou adang dinga kisol kahipoi, tia asei nalai ahi. Aumdan chu phatecha ingaito a le kei hi Israel mi amangtai ho dinga hung kahi, Israel pung mi amangsa ho hengtailou a adang dinga hung kahipoi. Phatecha ingaito le, hiche Canaan numeinu tobang mihem ho dinga hung kahipon, Israel mi amangthah ho dinga hung kahi, ati nai ahi. Hiche pettah hin eiho loi khat kihen lang hile, jachat kikisa mama jing ding, lungna kikisa mama jing ding. Ijeh tia hi Pakai in asei ham? Ibola kei agenthei pentah ama kithopina ngaicha pen, kei dinga, nang dinga hung kahipon, midang dinga hung kahi ati ham? Tia lungna kisa ama le ama kikhuto a hinkho aman jing thei ahi. Chulai a geldoh ding khat chu ipi ham iti ahile kasopite ho, khatvei kom le Pathen in eima eidonbut lou phat um ahi. Pathen in mi jouse, Pathen chun midang thilpha abolpeh a, eima eibolpeh lou pet jong um thei ahi. Hiche teng chule iti ahile Pathen in kei eidon louva, midang ho bou phatthei aboh ham? Midang ho taona Pathen in asan phat jong um ding, eima taona asan phat lou jong um ding ahi. Hiche teng chule akilungna jin ahi. Midang ahung hao thei phat jong um ding, eima kivaicha cha jing. Midang adamlouna a hung dam phat jong um, ahivanga eima kidam momo jing. Ahilouleh midang in service ahol le bailam tah a amu jing, eiman kimu theilou hel jing. Midang louma aphatna pha jing, eima louma phalou hel ti ho jong hung um thei ahi. Hiche teng jong chule Pakai ingaichat nau chu idalha lou diu hi ahi. Lunglut um Phatah eiho a dinga kijildoh dinga thil phatah khat aban hi ivet na ahile, hiche jouse jenga jong hi Jesun Israel pung mi amangsa ho hing tailouva hunga kahipoi, ati jou nung jenga jong hi hiche Canaan numeinu hin Jesu koma hunga, Pakai anga chu bohkhup a, Pakai neihu tan, ati nalai hi. Kisunem a, kineosah a. Aumdan chu, nanop nop in neihou jengin, nanop nop in neiphoh in, nanop nop neilo tan, atia anga chu kilui lha jeng ahi. Sopi deium tah te ho, tunia jong na thilthum chu Pakai koma mu teitei nge nati ahile, hiche Canaan numeinu banga hi nakineosah a, Pakai themmo ding chu lunggel neilouva, midang themmo ding lunggel neilouva, i neilo jongle chun Pakai nakoma konin neiheodah jou ponate, ajo a kasei banga, chapang chu anu masanga anun asei ngailou jeh a abeh thah jongle anu akol tuntun jeng, nanop le neibeng in, amavang he nu, nakoma kona kaja, kache mang lou ding ahi. Neino mang hih in, chedoh tang, kakoma um hih tang, atia, anu chun itobanga tamsetna abeh thah jongle anu akol a kapuma atuh jeng ahi. Tunia jong hi Pathen koma ithilthum u chu lolhing inge iti ahile, Pathen chu kapuma, mitlhi puma, kineosah puma ikol uva, ituhchah uva, a anga ibohkhum a, akeng ituh u ngai ahi. Tin chule Pathen in eidonbut diu ahi. Abana isim kitna ahile, hitobanga Jesu Christa angsunga abohkhum a, Pakai neihu tan ati lunlun phatna chu Jesun hitia asei kit nalai. Chate changlhah lahpeh a uicha koma selhah aphapoi ati nalai set kit ahi. Hiche laitah hi kangaito ahile, ijeh inem itile nang le kei kihile hiche a vang hi kipang jou talou maithei. O, uicha toh eitekah ham? Ken le kineppi umtah a Pakai tia kihung bel a kachanu damna dinga, tuni hin uicha toh eitekah tai iti uva, ahilou lou igel uva, lunghan toh phun toh Jesu sapset toh tua ikinungle kit maithei u ahi. Ahinla amanu hi akinungle poi, hiche hi ahi kasei nom chu, Pathen in nataona asan lou tengle, itobangin Pathen in nahouse jongle, mihem chu kilhinglou ahi, kilhasam ahi, itahsan jong lhasam ahi, ichondan jong lhasam ahi. Ahinla hichan geiya chu Pakai in ipi sei jongle idalhah lou diu, ama ibel jom jing diu ahi. Chate changlhah lahpeh a uicha koma selhah aphapoi, ati jou ahi, hiche numeinu hin. Ahinai Pakai, ijeh inem itile uichan apu dokhang chunga an mal lhaja anekha ji, tia adonbut ahi. Mi tamtah hile, uicha toh neitekah ham, ken le kineppi umtah a nang kihin bel a, tia kap puma, lhase puma, Jesu Christa chu idalhah diu ahitai, amavang aman hiti chun atipoi ahi. Ahinai Pakai, kei uicha tobang Canaan numeinu hin na an mal lhaja ne inge, na an mal lhaja nei nehsah in. Ankong a jong chun um dinga kilom kahipoi. Dokhang kimvel a tou dinga kilom jong kahipoi. Amavang dokhang noiya an mal lhaja chu nei nehsah in, atia taona lai. Tunia hi Pakai a kona thil mu nge iti uva ahile, thil thum mu nge iti ahile, kineosahna lungthim nei ngai ahi. Pakai na an mal lhaja beh nei nehsah in. Ahile hiche phatna hi atahsanna chu amu phatna chu i Pakai Jesu Christan hitia hin asei ahitai. Numei, natahsan alen e, nalunggot bang chu hitahen, ati tan ahi. Hallelujah. Hiche asei pettah chun achanu chu adam hel jeng tan ahi. Ka sopi deium tah te ho, tunin lungdon lungkhamna, Dammo veisetna tamtah nangma chunga, nasopi le nanu napa chunga, naji nacha chunga um mai tente. Nehlou chahlou jeh a nagenthei na um hinte. Ahilou ahile service nahol in namu thei poi. Genthei hahsa nathoh e, mi musit nachang e, mi vetda nachang e. Inam dinmun jeng jong hi vet na ahile, tua hi tahsa le lhagao jenga jong hi kipana hinkho kimang thei talou dinmun a i um u ahi. Khatvei kom le itaonau hi ibola Pathen in eidonbut lou ham? Pathen in ibola kataona hi eidonbut lou ham tia lungna ngui ngui a i um kom a um in ahi. Ahin hiche Canaan numeinu a kona i kijil doh u ipi ham? Adih e, Pathen in itaona apetpen a eisanpeh lou jongle anungjuia itaona ngai banga chu tao jom jing ding ahi. Abana Jesu Christan, nang dinga hung kahi hih lai e, Juda mi amangthah ho dinga hung kahi, ati nung jenga jong chu ajui teitei nai le Pakai, nei lungset in, nei khoto in ati nalai. Hiche jouva hi, chate changlhah neh ding chu lahpeh a uichate anga selha angai ahipoi, ati nung jenga jong chu ahi nai Pakai. Uichan jong apu dokhanga an mallha jah chu ane kha ji nai. Na an mallha jah chu nei nehsah in ati a chu, Pakai in an mallha jah nehsah louva, adokhanga um an chu anehsah a, achanu chu adamsah ahitai. Tuni a hi nang le kei in jong Pathen in itaona ho eidonbut teitei hen iti uva ahile, khatvei nivei i fel jeh uva chu i ngah diu ahipoi. Khatvei nivei Pathen in eihouset jeh a chu i ngah diu ahipoi. I dilsuh uva Pakai anga chu i bokhop uva, kineosah tah a i tahsan nau lhaso louva, Pakai, phatthei neiboh teitei in. Jacob in asei banga chu phatthei neiboh kahsea kalha lou ding nahi tia i pan diu ngai. Hiche teng chule eima mimal a i insunga, chuteng le i houbunga, i nam pumpi a i ngaichat u i thilthum u chu Pathen in eidonbut diu ahi. Pathen in nataona nadonbut lou teng le kineosah tah in, tahsanna lhaso louvin, Pakai anga chun kun in lang, dilsuh in lang, thum jom jing in, hiche teng chule Pakai in nangma tahsan let ji chu ahin hena, na thilthum chu napeh teitei ding, nataona chu nasanpeh teitei ding ahi.